Diphu Ru Semsonsing Ingti Amir Biri athengno along HTL, CCU, KSA, JACAS, ASDC lapen song kairapti atum kachesongpon. Pini Diphu arongsopi Ru Semsonsing Ingti Amir Biri athengno along KSA, CCU, JACAS, HTL lapen song kairapli atum kachesongpon nangkok lake kedamtang Chiti niphai phli arni Karbi Anglong risim kangtang ke-ot asong KPLT, UPKA, PDCK, KLNLF, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam Sorkar, Bharat Sorkar angbong Delhi arongsopi along Karbi Anglong apharman monsam alamdon kachetokpon along clause 2.3 along keche aso amat keche akhei atum aphan longri kep MAC election ahut pepolpon nangji pu ketokpon ang kedokok ajok. Labangso alamdon kachetok chedondun thekthe pusi kedamtang arni sitame ASDC, KSA, APHLC, HTL, CCU atum kachesong padopon. Lason thakthaksi pini lethot pusitame puthot hamphang asong atum chingrumsi kachesong amedet puthot ingthurpon thulo. Pini Ru Semsonsing Ingti Amir Biri athengno along song kairapli pen chenglok ASDC, HTL, CCU, JACAS, KSA, Semson Teron aro lapen kaprek kaprek asong atum Ru Semsonsing Ingti Amir Biri achatai along kedamtang lamdon kachetok along clause 2.3 paprai vek nangji. Bangso 2.3 alamdon kachetok paprai prepik ke kachesong ingtonponpe puta pachinipon. Lapen kachesong amede lapu-an sose pathepon thu lang puta pachinipon thu. Diphu pen Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. MoS clause 2.3 remove kore de. MoS clause 2.3 remove kore de. No autonomous state. No autonomous state. Happy unity. MoS clause 2.3 go back. Go back, go back. MoS clause 2.3 down, down. Down, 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 down. Jasemet pen neli pini labangso Semsonsing Ingti Amir Biri along chingrumpet pen party song dhorom chepathe thipi pen Karbi lapen khei pu chepathe pen nelitum non abang ke kengkam chejor nangpo lapen halabangso atirpi abang ilitum chipi nangpo pu ardi en pensi labangso coronavirus avur ahut pusitame lapen non penang chorpi chope jo halabangso ningkan kimi pen lapuson Rongker pen chojun pen penang puson adak dokok puvoiphit sitame penang atum apor chipi pen labangso clause 2.3 pen chenglok Hemprek kehang alam pen chenglok Karbi akhei along kanahok kethe dung son suri akesung dan aputhak sitame non apor abang ke Karbi akhei atum chingrumpet chetupet pen jongsi dode pulotangte itum chokchelo pu halabangso amede abang pamepme lapen laso atengsi pakarbomji pu halabangso ardi enponsi itum Karbi Anglong song angdeng abang itum dak pini Semsonsing Ingti Amir Biri along dengpon lapen jasemet pen Karbi Anglong Autonomous Council pen Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahin pen sitame pini arni anta labangso peace accord aputhak ladak Karbi akhei along dak kanahok kethe dung lapuson son suri alam sitame pini arni nang kachethan kachimumji lo nang kachingvai linji aphan pini arni an jasemet pen lapuson sai angdeng kedengpon lapuson theklongle lang. Lasi nelitum ahin pen abang ke labangso kachesong angtun abang lapusi dengpon ikbomji penapdik mate 8/20 arni abang ke niphai ingkoi arni abang hala abang ke Phuloni alongsi lapuson kachesong angtun dengponpo lapuson se West Karbi Anglong prekjam adim along lapusonsi itum kachesong angkung abang dengponbomji lapen labangso a MoS ladak Karbi akhei December 4 along alamdon kachetok along sitame ladak Karbi Anglong Autonomous Council election ahut seat ke ladak open dukok pu along ke nelitum ta mathalo chinilo je labang ke itum isi emethang Karbi akhei aphan kanahok ke tangdun chinilo si pini sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame dak unit dong prat an kachesong along klam nangme bang le. Si lalo lason thakthaksi nelitum kecheng 2021 ahut sitame nelitum jongjung Karbi Lo Charli Asong pen sitame neli pache chethan tu pon neli Volongkom Aji along sitame dharna dolo, lapusonsi center isi along sitame nelitum kone ani ke sitame ghonta hini kethom apor nelitum dharna dolo, lason thakthaksi neliphan sitame na namdon kachetok atum lapen BJP along keklemdun atum neliphan sitame phone nangkolo sitame alangtum nangkher nanghapo sitame neli pherere. Kopi apot ma pulo tangte pherere ke neli tame khei aphansi karjap lapen neli tame jakong metik ke neli kaike tame thang khei aphansi klempon. Lasi lalo ilitum abang ke chini pamelo lake heno pu, heno pu puvoiphit sitame je penang an nonta ilitum along BJP along kedodun atum ba kaprek National Political Party Karbi Anglong kedo atum, a-Karbi atum sitame non anta labangso along kam lo, kachesong along thek abang ke, alangtum theklongledet asonsi, ilitum thekpon longle. Tangte, labang ke ilitum methang jongjong aphan le kachesong ke kalilo, ilitum anuttin ta chinglo ke. Je ilitum angton, methang alongri do-an aphan si chesong ke, methang jongjong ale longji pen le ilitum kachesong ke kalilo. Si neli kachiningri ke kangtung abang ke lalo pini bangso amei pen jasemet pen neli labangso ahongjai pensi neli chiningrilo je, Karbi Anglong atok an kedo-an, akorte ingjir ba ove kimi atum do-an sitame itum non apor labangso kachesong nangji apor.